Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad itinagan nga amador, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Kablaaw para kaninora Hervasio Belaño, Ryan Belaño, Romilane Belaño, di Taquirino, Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastamot ni Danilo Gonzales, Dennis Gonzales, di Tavilla Coloma, Bagabag, Nueva Vizcaya. Tinangkablaaw ket ni Yobs. Makablaawan pa iti Serkenya family from Jessica Serkenya, dita San Nicolas, Pangasinan. Mulintas family kan Pelerio family from Raquel Pelerio. Olivares family ijay Nueva Vizcaya kan Alegria family from Chris Alegria ijay Singapore. Makablaawan pa iti Domingo family dita Santa Maria, Ilocos Sur from Crisel Domingo ijay Qatar. Shout out met para kani Elaine Christine Corpus, Amor Gaspar kan Agkawili family from Sheng Aves. Kastamutan ni Jasmine Rivera dita Qatar, ni Mary Ann Paas dita Jizan Kingdom of Saudi Arabia. Kabkablaawan mat ni Francis Dagayon ijay Hong Kong, dagiti anak na ada Jason, Cindy, Jack kan Elaine dita Tabuk Kalinga.
Makablaangon pa iti Molina family, dita Giddam, Abulog, Cagayan, from Jazz Molina, ijay Hong Kong. Kastamot na ni Sherwin Mark Naval and family, dita Pucha, Alfonso Lista, Ifugao. Belated happy birthday mat kani Tatay Jimmy M. Yabes, idi October 7. Shout out kadagiti anak mi ang nagugwapo kan na sisingpet kunana ditoy. Kang runaan dagitay mga iaywan kadakwada ni Mamang Lorna kan Papang Zacarias kan Carol and Jenny May amang isusuro ti module. Kastamutan kan ni Mirna Guillermo dita Sitio Pakak, Barangay Kaagaman, Apari, Cagayan from Sind TV. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Amador. Dear Manang Emmy, Amador kumalatan ti iyawag mo kanyak. Dispensar manang no jakon inlanad ti address ko, taday to'y inak isalaysay kat medyo maselan. Amok adakkel tinagkurangak, iso na pasamak ti pagteng, ajak tun pulos malipatan. Ngam mamatiak, asaan laeng asyak tinagkurang. Sipod idi, kadanggakon daytoy a drama, nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Kinapudno na, kasladakkel tinapukaw apaset ti biyag ko, idi saanen amang ngaganday toy. Ngam nalaos ti ragsak ko, idi adda na kaibaga kanyak maipapan iti YouTube channel yo. Umuna pa'y lapakasaritaan anang ngagak. Diyakon nagdwa-dwa ang nagipatulod mo ti surat ko. Katnam na maag asapay lakuma, tamaikan iti gundaway, a maidrama. Rabi iman na nasimmangpot ka, Celeste. Sa dino ayat ipapapanam. Apay aya, naglaing kang agdamag. Anya kumaya ti bibiyang mo. Una hindi kasta pa nagsasaom, Celeste. Awan ka di ti karmangak ngagdamag katagasawa tamad. No ibilbilang nak nga asawa, apay nga aging gaita, kat agan anos tayo pay laang itirigat. Di nakman lamapagnam ay mat, inutil. Celeste, Apay sumat, inutil ka. Di mo maipaay ti kayat ko, di nak mapagnam ay apulos. anya pa'y laayat ti sapulam. Saan tayo mo't naglanglangan amangan? Saan laang ataraon ti kasapulak, Amador? Iso ano di mo maipaay dagiti banag ang makaparagsak kanyak, ano sa mga rod ti kastoy nga aramid ko. Saan ka di ang nagawid ni Nanang, Tatang? Nagawid mat anak. Iso na lang tanarnagan kan. Kat ayan na nga rodan. Apay nga awan mo't iti siledyo. Nasaparem war anak ko. Ada ngamin napatag nga si kasun na. Anya, Tatang? Babet anak ko. Agnignegosyo ngamin ti inam. Among matan. Masapol na agtinulong kami tapno makalpas kay ti kolehiyo. Oh, apay nagsinay kay tinaunag, babet. Sigurado kayo kading agnegnegosyo ni Nanang? Ha? Amang ano damot dun sa baling aramidon na. Ne, anya kumangay. Kan mabalin ka di anak ko, saan kumatila pang panunutam? Basta igaid mo ti agadal tapno matulungam tumot ti adip. Nga anak ko ni Celeste, ngamjak magustuhan dagiti madamdamag ko, Amador. Mamang, Tatsaram ngamin aja, buisit a babae. Ikam iti pagnakman na. amo yumot nga ipatpatag ko unay ta anak yung mamang.
Diyak ka ba na dangran, uno kabilan. Nga oray, no agbasbasulen kan ka. Kas itin ako nakon Amador. Anak ko ni Celeste. Ngamjak magustuhan dagiti mangmangag ko nga aramidan na. Mangibabain. Manang, apya ka na yun ka naliday? Di ka matagtagari apulos. Awan ading ko. Di naklatan ikaskaso. Apay ngamin, manang. Adda lang amin papanunutak. Pasensya ka na, no di ka unay kasasaw iti kalabas. Ang mga noon yun ti mapaspasamak kun ka, manang. Di nakpagdanagan ko nakmat ading. Awan anyaman na dayto eh. Kas itinakunakon, adala ang pampanunutak. Laglagi pa, manang, At daak lang ditoy. Doa ta lang nagkabsat. Laglagi pamut ading ko. Ipatpatag ka unay. Manang, Kat uray anya ti mapaspasamak. Kanayon ko mga agsingsingpot ka. Tandaanam akanayon daytoy nga ibagbagakken ka. Nalabit agapo ta na ipamay sa ti atensyon kan panawon ko ken ni Celeste nga asawak. Gapo nga rod ta da marikriknak asabali nga aramidan na. Nabaybayak dagiti anak mi manang Emmy. Nagbalina kakampante asaan ang maapektaran dagiti anak mi. Gapo ta kalkalubakmet kadakwada ti saan anasayaat nga aramid ti asawak. Nagtultuloy nga rod a pinalpaliiw ko ti asawak. Kat addapay dagiti gundaway alimod a sinursurot ko, tapno maduktalak-laeng ti aramid na, wenno maaktuak ko ma. Dayjayan ni Celeste. Nagturong iti dayja banda. Asino nga tati saragan na iti dayta lugar. Nagdadakkel dagiti balbalay ditoy. Madlaw abak ng dagiti agnanay ditoy. Asino nga... lalaking aglanglang abak ng tinangsabat kan kuhanan. Diyos ko. Naging nagagdadway ti bibig. Kung naktupay ka, talagang adda ti sabaling aramidan ta asawak. Ita, napanagnag kakon ta amin. Di nanton mailibak apulos nga adda sa bali a karelasyon na. Saanen apulos? Pagingkay ta. Saan pa ilang nga mapuna si talin tatawag tinakita ka lang da Celeste. Kanjay lalaki as sinarak na. Tatang? Anyan ang nagsakit na ito'y anaduktalak. Una yung tikas diyang aramidan kanyak ni Celeste. Tatang! Boyet, anak. Ada kagayam dita. Diyak natlaw ti asidog mo kanyak ka.
Apay nga minamay-may-mayang ka, tatang. Anya ti mapaspasamak. Kwa. Awan, anak ko. Awan. Sigurado ka, tatang? Wan, anak. Di nakpagdanagan. Adalang pampanunutag. Ala, agpatpada kayo matan ka ni Manang Babit. Saan kaya matagtagari? Boyet, anak ko. Di na kami latan ikaskaso ka ni manang mo. Agpada kayo pa iti bagbaga. Asaan kayo ngay kaskaso? Anya ka di ti mapaspasamak. Awan ko nakmat, anak ko. Alan, aramidam mo no anya dagiti nasken nga aramidam. Di na kami latan ikaskaso ka ni manang mo. Anya man ang tibagam. Apay kasta ti panangkit-kitam kanya. Nakakunti amin, Celeste. Amok nga dalalakim. Anya ko maita. Una yun, Celeste. Natakwata kong ti kalukwan nga aramidam. Ngam kastapay ti jarmo. Si kapay lang tinatangsit. Talaga? Apay, ti kunam, mabutol ngak iti anyaman nga aramidam no bilang laan. Celeste. Tapno ibagakan ka. Awan lat amak ko nga urayan niya ti aramidam si ka Amador. Katangay ammo mo na kunam. Awanan ti rumbang nga ilimod ko. Wan, ada sa bali aka relasyon ko. Malaksid anatataer ngem si ka, nabak ng pay. Una yan. Iparupam pa yan kanyak ti kinagulib mo. Kinagulib no ilimlimod ko. Ngam itata inaklon kun kan ka, saanan a kinagulib daytoy. Katap no mamin pinsanan a marisot ti saritaan, kasayaatan no agsinatan. Anya? Pumanawak laangan dito'y abalay, tawan tumatlaang ti magimulak dito'y. Awan tumatlaang ti serserbim alalaki, tadinak pa'y mapagnamay. Kaya't masawan. Panawan na kami kadagita anak ta. Makamukan kadakwada. Total, kapadpada mo't idang awan ti arapaap na bumaknang. Iso a panawan kayon nga agama. Imbagak gamin kan kay di pay laang. Tatsaram da dya babae. Kabilam do isaw, ngam di kamot dimgag. Di nakimpangag apulos. Mamang. Hanya nga ita, awanan. Talaga tinakdaran nanti panagbalin nagarang ganjang. Si Murutan itinuasino man dayjay a Herodes. Apay ngagsangit ka nga eh. Gapot ang masakit anak una itinaramid ni Celeste, mamang. Apa naramid na tigas jay. Apa pinanawan na kami a pamilya na. Anya ti basol ko kankwana. Basol mo day taki na martir mo. Mamang. Idida mo pa'y lakumaanagatap ka kankwana. Pinastidjar mo. Di dagos kumaanaputod ti kinagaranggan diyang na. Di dakas na nagbalin ka amarter. Kat kinalkalubampay ka dagiti anak yu ti kinagatal di inada. Iso nga awan ti sabali ang mapabasol no saan asi ka Amador. Takas iti kinunakon. Nagbalin ka amarter. Iso nga inabuso na ka di awanan baen nga anak ko.
Ngam na maapulos, ti panangpanaw kada kami ni Celeste nga asawak, manang Emmy. Nagpakpakaasi akpay, nga uray para man la kumakadagiti anak mi. Ngam ad-adamat nga imparupa na kanyak, ti kaaddan ti sabali nga ay ayatan na, kabayatan ti panagpakumbabak. Aklunek ana panunot kumet at tinungpal kulakuman ti imbalbalakad ti katugangak a babae. Tabarang no nagbuteng ti asawak, kat di na intuloy ti panangisukat na kada kami. Ngam anya nga rod, kat sa anak mat akas jay. Malaksid ngamin nga ipatpatag ko unay ti asawak, talagamot ajak aramid ti agkabil, nang runa iti asawak. Riniknak iti husto ti panangpanaw kada kami ti asawak, kat nasursurok ti nagbisyo, manang. Hay, awanan. Sigurado anabartek man ng jamayaw no sumangpet. Lola? Basol amin ni nanang daytoy, Lola. Ha? Manang Babit? No di na ko maginuliban ni Tatang. Saan kumamot ang nasursuro ni Tatang tinagbisyo? Awanan ti sigod ang nakasingsingpat nga amata boyet. Nagbalinan ang mamartak gapo iti kinagulib ni nanang. Ay na, niya kayo lakit din gagkab sa taya. Tinasaya at ingkay kat maturugan. Siya akong di makaamo amanguray iti amayaw. Ingkay maturugan nga agkabsaat. Tatang. Pangasim Babit, anak. Bye-bye, anak, kumapailan. Di nakpaila ko makasarsarita. Amok anadagsan ti pagdaldalanan nyo ita, Tatang. Amok no kasano kasakit ti pagdaldalanan nyo ita. Saan mo nga mo, anak ko? Saan mo amarik na ti marikriknak? Gaputawan kay ti sitwasyon ko. Iso saan mo amaawatan ti pagdaldalanan kita? Tatang. Pangasim tadi kag sangit, Babit. Di nakasyan, anak ko. Saan na makatulong dahi tayo ti marikrik na kita? Pagawanandag ko man, Tatang. Saan na rumbang agkid daw kay ti pamakawan, Babit? Saan na rumbang, anak ko? Basta pagawanandag, Tatang. Kit na mabalin ko ma. Ara ko pandak iti maudi akong daway. Pangasiyo. Anak ko. Diyak lang pagaro pakabalan na kalukon ti inayo. Diyak lang pagaro. Anak ko. Oray na dagsandirik na kita. Masapol ang manggadak para kadagit anak ko. Masapol nagtrabaho ak. Ay, Diyos ko. Abe. Ni nanang di siya. Ay, tinarabit ko ako. Apay nga ta. Anya nga ta tinapasama. Abadaw! Lumay ka! Tiapo! Anya nga ta tinapasama. Abadaw! Umaya ko nanang. Mabitlan!
inaramid mo na ito'y babet, anak. Apay. Apay, ati mo langit imbagan kanyak doon yaman di parikot mo. Apay, ngayon naramid mo na ito'y anak ko. Betapog. Dayan na ito yan ang banaga. Babe. Anak ko. Babe. Apo. Kinatal ti inauna nga anak ko ti biyag na manang. Iti saan ko ang maawatan arason. Diyak la impagarop, at iya asadag na kanyak iti daydi kanito nga agladlading itak, gapo iti naramid ti asawak, ti maudi gayaman a panagsarita mi. Ken isumat lagayam ti maudin a panangarakop ko kenkwana. Sala na lawlawagan ti amin, idinakita mi ti surat nga imbati na. Kala at gayam a pinanawan daytoy ti nobyo na, kalpasan anaamuan na ti inaramid ni Celeste nga asawak. Kat ti dakas na, saan a kinabailan ti anak ko ti saem a napasaran na. Ijay laan na amiris ko dagiti naudi a balikas na, nga amuna, no anya ti marikriknak. Gapo takadagidi akan ito. Rikriknaan namot gayam tikas iti marikriknak. No jak ko maimpamaysa ti atensyon ken panawen ko iti inaramid ti asawak. Nalabit a nautob ko kumati mapaspasaran daydi anak ko. Sinidir ko ti bagik nang runa ti asawak gapo iti napasamak. Ngam amok analadawan ti amin, iso at itaklin ko, kat tinamarswa. Aklo nagkaging gaita kat nasa umpay laeng dagidi apagteng iti biyag ko. Ngam gapo itinalabas at talek ken panamatik iti Diyos, ininot alumaglagan ti riknak. Awanan ti damag ko iti asawak, iso nga impamaysak itan ti atensyon ko iti buridak nga anak ko. Tapno masiguradok nga agbalin a naurnos ti masakbayan na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Amador. Pagayam nga Amador, husto ka. Maselan ti pakabuklan ti padas mo. Iso ara emek ti inaramid mo asaanen a panangilanad iti address mo. Kasakitan siguron iti naganak ti mangisimpa kadagiti anak da. Tada tayo kumaanaganak ti simpada. Ngem talaga nga adda dagiti saan a mapakpakadaan a pagteng adumteng iti biag tayo. Amang subok no kasano ti kinatibker ti pamati ken panagtaleg tayo iti Dios. Iti biyang mo pagayam ko, dayawag tinaidumdung maapanagtalag ken pamatim iti namarswa. Nga iso ti igam mo ita, tapno maaklon mo ti amin a naglabasam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tun, mapu